Chingaki echi chi'omwancho omorigereria omosike Osoro nigo abwatoka chishilingi chimilioni 52 gochia ase aborokigwa abwo bare inse y'omoroberi omanyekete buna Osoro Care Club, Osoro Care Club abwo bagosoma chisukuru ao ao ande mono chisukuru chisekondari. Kagokwana chingaki echio boigo nigo anyara koba gakoenekia buna ekegancha ekio nigo akonyara koba gagosiirwa nababwatani ao ao goetera ase ekeombe kia Osoro Foundation Naboigo ekegancha keria kia NGCDF. Kereri iko wapi? Kereri pia iko hapa. Kisii school wako wapi? Kisii school. Egera omanye na chibesa chiachire chisukuru. Tobogare ebipindi togwaka iga. Ase gotegerera aria, you will understand. Koigure principal otenenire igaa, deputy principal o Karen otenenire aa. Otebire twamoa chibesa chikorokwa esukuru yabo 1.6 million chigosapotia abana korwa South Mugirango. Aba principal batenenire igaa tari bonsi, chisukuru twaenanire because eprogram eye tobwate echisekenderi we pick some amount echinde korwa NGCDF echinde twa pick korwa abasani through a foundation twarika amarube gochia igaa nimbwate abasani bane omoambassador o Italy agantomera 20 million nimbwate omosani onde some ambassadors from different areas in total to raise about 30 40 million kera omwaka onyore abana iga babwate emechando ogocha aria obisi kwaigwa bobe okonyora omwana yaani agoteba ng'a ng'aki nkoenda esukuru ng'aki nkoenda esukuru we have a program yogosomia abana ba baria batari kwenyara through a combination ye foundation and NGCDF a limited amount kogenda some secondary schools That is why chiprinciple echi chigocha goteba ng'a mbuya mono. Unajaribu kushika eh, hiyo ni check imesema in total chibesa twaenana esukuru chisukuru chiaito chia abana 70 million Kenya shillings abana basome korwa kerasa. Naki mogoteba? Naki mogoteba? Bono ngoaka tore echire chia chisecondary bono chia CDF chioka echi echire mixed 70 million Kenya shillings.